Thanks so much for coming. Mr. Bonhet Sornovendo, Third Secretary for Social and Cultural Affairs, Mrs. Silvia Korkmazer, Secretary of the Embassy, Mr. Malvina İlamos Ofa, Economic Affairs Officer, and Mrs. Cihan Aynes Savla, Media Officer. Welcome. Figar filminin baş aktörleri olan filmin yönetmeni Sayın Angi Filişka, başrol oyuncusu Sayın Aldifi Tegerakasa, ülkemize ve Yalova'mıza hoş geldiniz. We extend our heartfelt welcome to distinction with guests from the film Tigar, its talented director Mrs. Angi Filişka and remarkable lead actor Mr. Aldifi Tegerakasa. We are truly honored to have you with us in Yalova. Yerelde, ulusalda ve uluslararası alanda engellilik ve engellilerin yaşam mücadelesi evrensel olarak ortak dil ve duygularla bir araya gelerek aşılması gerekmektedir. Bugün burada bunun güzel bir örneğini birlikte yaşıyoruz. At both the national and international levels, the efforts of the individual with disabilities require unity, empathy, and collaboration to overcome barriers. Today we are proud to witness a beautiful example of this spirit together. There are no barriers to life, not even disability. Hayatı paylaşmak için engel yoktur. There are no barriers to life, not even disability. Açılış konuşmasını yapmak üzere Türkiye Spastik Engelliler Federasyon Başkanı Sayın Murat Arslanan'ı kürsüye davet ediyorum. Now I would like to invite to the stage Mr. Murat Arslanan, President of the Turkey Spastic Disability Federation, to deliver the opening speech. Evet, öncelikle hoş geldiniz. Bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum. Tabii bugün aramızda bulunan Endonezya Büyükelçimize, kıymetli hanımefendisine ayrıca teşekkür ediyorum. Kıymetli heyetine de teşekkür ediyorum. Terima kasih kepada Pak Dubes dan kepada seluruh undangan di sini. Kepada Ibu juga terima kasih karena sudah berada di bersama kami. Tabii yine aramızda bulunan filmimizin baş kahramanı aramızda sevgili Tigar, hoş geldin. Bersama kami juga ada Chairman of Chamber of Commerce.
Filmimizin yönetmeni aramızda, hoş geldiniz. Türkiye koordinatörü aramızda, hoş geldiniz. Para sutradara dan koordinator di Turki untuk perfilman ini, untuk acara ini. Biliyorsunuz engellilik evrensel bir kavram. Biz evde başlayan mücadelemiz mahallede, sokakta, yerel bölge olarak, bölgesel olarak yaşıyoruz. Tabii bunun bir de daha büyük puzzle'ı var. Ulusal düzeyde de çözüm bekleyen konumuz var. Bunun bir üstü de evrensel düzeyde çözüm bekleyen konularımız var. Bugün burada bunun örneklerinden bir tanesini yaşıyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki ülkemizin %12'si yaklaşık 9 milyonu engellilerden oluşuyor. Dubes, masalah disable ini pertama kali kita lihat di rumah, kita berusaha mencari solusi di rumah, kemudian mungkin di karakter perumahan, daerah sekitar rumah kita, kemudian pelan-pelan menjadi masalah untuk kita cari solusinya di daerah kita dan merupakan masalah nasional. Bersama-sama ini kita juga berkumpul ini sebagai contoh untuk bagaimana kita melihat bahwa mereka adalah bagian daripada kita semua. Tabii ki bu kapsam içerisinde biz ülkemizde engellilikle ilgili çalışmaları yaparken aynı zamanda Asya Pasifik bölgesinde 700 milyon civarında engelli var. Endonezya'da yaklaşık 10 milyon civarında engelli var. Demek ki ortak bir payda, ortak bir buluşmamız, ortak bir sorun, ortak çözüm bekleyen konularımız var. Bu sadece artık dünya küçüldü. Tabiri caizse bazen köy diyoruz. O zaman sorunlarımızı da yan yana gelip çözmek için mücadele etmeliyiz. Kita ketahui bahwa para disable ini bukan saja adalah masalah kecil. Kita lihat bahwa di daerah Asia Pasifik cukup besar dan kami juga mengerti bahwa di Indonesia orang-orang yang penyandang cacat juga cukup besar dan ini merupakan adalah masalah kita bersama. Tabii bu kapsam içerisinde Endonezya'da 2016 yılında Engeller Kanunu yasalaşmış. Ülkemizde de biliyorsunuz 2005 yılında Engelliler Kanunu yasalaştı. Yine kanunlaşma ve yasalaşma boyutunda iki ülkenin de gayret ve çabaları var. Yine bu kapsam içerisinde Asya ve Pasifik bölgesi Endonezya'da 10 yıllık yapılan engelli haklarının iyileştirilmesi kapsamında Türkiye olarak bizler de Aile Bakanlığı olarak katkı sunduk. Planın içerisinde yer aldık. Kami ketahui bahwa di Indonesia sendiri mungkin tahun 2005 sudah ada undang-undang mengenai orang-orang cacat, sedangkan di Turki setahun kemudian Bapak, dan ini merupakan masalah kita bersama. Di Asia Pasifik kami ketahui bahwa banyak sekali orang-orang cacat. Evet, bu kapsam içerisinde bugün burada Tiger filmini yayınlayacağız ama bunun öncesinde Endonezya'da bizim Buğday Tanesi filmimiz yayınlandı. Bilmiyorum büyükelçimiz biliyor mu ama yine bizim engelli bir kardeşimiz, şu anda da milletvekili zaten. Onun doğuştan başladığı hayat mücadelesinin geldiği nokta ve sonuçlarını anlatan bir film Endonezya'da yayınlandı. Bugün biz de Türkiye'de Endonezya yapımı bir filmle buluşuyoruz. Untuk pemutaran film ini kami sengaja kami tarankan di tempat gedung Kamar Dagang ini Pak Dubes untuk memperlihat kepada semua orang dan adalah bagian dari memperlihatkan bagaimana cara mereka untuk dengan hidupnya, struggle dengan hidupnya dia memperlihatkan dalam film ini untuk kita bersama menyaksikannya. Evet, engelleri aşmak için verilen mücadeleye hep beraber tanık olacağız. Tabii burada bizim ön plana çıkan noktamız çocuklar. Çocukların yaşadığı engellilikle ilgili mücadele ön planda olacak belki. Çünkü hazırlanan film 13. Evrensel Çocuk Film Festivali'ne yönelik hazırlanmış. Ben burada yönetmenimize ve başrol oyuncumuza, tüm ekibe canı gönülden teşekkür ediyorum. Çünkü engelleri aşmak için bizim yaptığımız çalışmaların yanında bu yönde yapılan filmler kitlelere ulaşıyor. Kazanılmış haklara kazanmak için, ulaşmamız için çok ciddi bir araç oluyor. Film ini diangkat untuk kami sebagai film untuk diisi dalam festival ke-13 dan ini memperlihatkan bagaimana cara mereka untuk struggle dalam kehidupan dan keberhasilan mereka sebentar lagi kita akan tonton bersama. Evet, ben sözleri çok daha fazla uzatmak istemiyorum çünkü biliyorum sabırsızlıkla filmi bekliyorsunuz. Ama yerelden ulusaldan evrensele vizyon çerçevesi içerisinde Yalova Yeni Yaşam Engelliler Derneği'nin, Yalova Valiliği'nin, Yalova Belediyesi'nin
aile sosyal politikalarının, bakanlıklarımızın yaptığı mücadeleye ailelerimiz de çok ciddi destek oluyorlar. Kolay bir süreç değil, zor bir süreç. İnşallah engelleri aşmak için hep beraber mücadele ederiz. Merupakan hal yang paling sulit. Kami berterima kasih kepada Kamar Dagang, kepada Kementerian, kepada Governor, kepada Wali Kota atas seluruh support yang diberikan kepada anak-anak kami sehingga mereka bisa hidup seperti layaknya orang-orang yang normal. Ve son olarak şunu söylüyorum, sürekli kullandığımız bir sloganın tam yerine geldik. Aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguları paylaşanlar anlaşır. Teşekkür ediyorum. Memberitahukan bahwa kita tidak hanya membagikan bersama dalam bahasa tapi juga dalam hati. Terima kasih. Konuşmalarını yapmak üzere Yalova Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Cemil Demiryürek'i sahneye davet ediyorum. Evet, Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkan Yardımcım, çok kıymetli Endonezya, Ankara Büyükelçimiz, çok kıymetli müdürlerim, çok kıymetli üyelerimiz, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, çok kıymetli çocuklar. Ben öncelikle hepinizi hem şahsım hem Yalova Ticaret ve Sanayi Odası yönetimi adına selamlamak istiyorum. Evet. Teşekkür ederim. 13.sü düzenlenen Evrensel Çocuk Festivali'ne ev sahipliği yapmanın gerçekten ben bugün bu kalabalığı da gördükten sonra mutluluğunu yaşıyorum. Hem şehrimize, ülkemize, çocuklara ve gençlere ben hayırlı olmasını diliyorum. Öyle mi? Başlayayım efendim. Bapak, lagi selamat datang. Chamber of Commerce Chairman-nya Bapak mengucapkan selamat datang dan terima kasih atas kehadiran Bapak dalam festival ke-13 ini. Biliyorsunuz 15-18 Ekim tarihlerinde yine sağ olsun çok Sayın Valimizin de burada çok emeği var, Valiliğimizin çok emeği var. Burada uluslararası bir film festivali gerçekleştirdik ve bu gerçekten çok büyük bir katılımla, çok büyük bir başarıyla geçti. Tanggal 15 Oktober kami berterima kasih kepada Governor yang telah memberikan support dan bantuannya atas terjadinya atau organisasinya film festival ini. Ben bu noktada gerçekten emeğe geçen herkesi kutluyorum. Dan saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada setiap bagi semua yang memberikan bantuan kepada kami atas terjadinya festival tersebut. Ben tabii Yalova ile ilgili öncesinde ticaret ve sanayi ile ilgili bilgi vermek isterdim ama en kısa bir çözüm olarak şunu söyleyebilirim. Yalova artık bu 9 aya baktığımız zaman 456 milyon dolarlık ihracatıyla Yalova'da Türkiye'de 33. il sıralamasına girmiştir. Sebagai Chairman of Chambers of Commerce, saya ingin memberitahukan bahwa Yalova merupakan kota yang cukup bagus dan ekspor Yalova adalah efendim tekrar söyleyebilir misin rakamı? 456 milyon dolar. 450 milyon dolar untuk ekspor Yalova ve 33 sırada dan 33 dalam peringkatnya Bapak di Turki. İl olarak artık hem gerçekten turizmde hem sanatta Yalova çok aktif bu anlamda rol almaya başladı. Bunu da ifade etmek istiyorum. Evet, gerçekten teması evrensel dostluk, sevgi, hoşgörü ve barış teması öne çıkan ben festivalimizi kutluyorum. Emeği geçen çok fazla kişi var. Derneklerimiz var, federasyonlarımız var, üyelerimiz var. Ben herkese teşekkür ediyorum. Burada firmalarımızı da kutluyorum, destek veren ve çocuklara daha iyi bir dünya dileyerek hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim. Ahmet Rizal Purnama, Ambassador of the Republic of Indonesia to Turkey, to stage for his speech. Both Deputy Governor, Deputy Mayor, Member of Parliament, Chairman of Chamber of Commerce of Yalova, Murad Arsalan Han, Head of Federation of Specific Disabilities
Saygıdeğer Yalova Valisi Hülya Kaya, Saygıdeğer Yalova Belediye Başkanı Mehmet Gürel, Yeni Yaşam Engeller Derneği Başkanı Sayın Lale Dondurmacı, Tegar Film'in yönetmeni Sayın Angi Friska, değerli konuklar, hanımefendiler ve beyefendiler. Of course, Miss Angi Friska, director of Tegar movie, and of course our son, Aldivi Tegarasa Jasa. So give a big So it is an honor for me to stand before you today at this remarkable celebration of creativity and inclusion, the 13th Universal Kids Film Festival. Merhaba, bugün yaratıcılık ve sosyal içerme temalı 13. Evrensel Çocuk Film Festivali vesilesiyle aranızda bulunmaktan onur duyuyorum. I extend my sincere appreciations, of course, to the organizer and sponsors for their commitment to education, culture and children. Your efforts in gathering films that inspire peace, friendship and understanding deserve our highest respect. Eğitim, kültür ve çocuklar konusunda özverili çalışmaları için organizatörlere en içten teşekkürlerimi sunarım. Barış, dostluk ve anlayışı teşvik eden filmler yapma çabanızı takdirle karşılıyorum. This festival is not only about film, it is about humanity. Bu festival yalnızca sinema ile ilgili değil, insanlıkla ilgilidir. Film approved by UNICEF and created with the participation of children themselves make this event truly special. UNICEF tarafından onaylanan ve bizzat çocukların katılımıyla hayata geçiren bu film etkinliği gerçekten özel kılmaktadır. Film is more than entertainment. It is a bridge that connects heart, not a wall that divides minds. Sinema yalnızca bir eğlence aracı değildir. Zihinleri ayıran bir duvar değil, kalpleri bağlayan bir köprüdür. A language that transcends borders, not voice that separates people. İnsanları ayrıştıran bir ses değil, sınırları aşan bir dildir. And a force that restores empathy and hope in times of division, not one that spreads fear and indifferences. Korku ya da umursamazlığı yayan bir araç değil, ayrışma zamanlarında empati ve umudu yeniden yeşerten bir güçtür. Films show us the asset of soft power, the quiet force that moves heart, build understanding and bring people together. Bu film bize yumuşak güç unsurlarını göstermektedir. Kalpleri hareketlendiren, anlayış inşa eden ve insanları bir araya getiren sessiz bir güçtür. It shows us that behind every story there is a shared humanity. Bize her hikayenin ardında ortak bir insan hikayesi olduğunu gösterir. Distinguished guests, ladies and gentlemen, tonight we proudly present Tegar, an Indonesian film that speaks from the heart. Değerli konuklar, hanımefendiler ve beyefendiler, bugün burada kalplere dokunan Endonezya filmi Tegar'ı sunmaktan gurur duyarız. It tells us a story of courage, compassion and resilience, reminding us that disability is not a limitation, but a different way of seeing life. Bu film, cesareti, merhameti ve direnci anlatan bir hikayedir. Bize engelliğin bir kısıtlanma değil, hayatı farklı bir şekilde görme biçimi olduğunu anlatır. To Mrs. Angi Friska, my warmest congratulations for directing such a powerful and touching story. Sayın Angi Friska'ya, böylesine güçlü ve dokunaklı bir hikayeye imza attığınız için en içten tebriklerimi sunuyorum. And to Aldivi Tegara Jasa, thank you very much for showing us that true ability lies in the strength to face the impossible. Ve Aldivi Tegara Jasa'ya, bize asıl yeteneğin imkansızla yüzleşme gücüne yattığını gösterdiğiniz için size teşekkür ederiz. Tegar reflects Indonesian belief in inclusivity, that every child, regardless of background and condition, has a voice that deserves to be heard. Tegar filmi, her çocuğun geçmişinden ve yaşam koşullarından bağımsız olarak sesini duyurma hakkı olduğunu anlatarak Endonezya'nın sosyal içermeye olan inancını bu şekilde ifade etmektedir. It is also a reflection that of the values we share with Turkey, empathy, humanity and respect for diversities. Bu film aynı zamanda Türkiye ile paylaştığımız ortak değerler, empati, insanlık ve çeşitliliğe olan saygıyı yansıtmaktadır. Through platforms like the Universal Kids Film Festival, we nurture compassion,
in our next generations. Evrensel Çocuk Film Festivali gibi platformlar vesilesiyle toplumda merhamet ve anlayış duygusunu yaşatıyoruz. Because the future belongs to those who will understand, not those who divide. Çünkü gelecek ayrıştıranların değil, anlayış gösterenlerindir. Long live Indonesia, long live Turkey, long live Indonesia and Turkey. Tashakkur Edrim, thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayın Büyükelçimize konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Şimdi sizlere 13. Evrensel Çocuk Filmi Festivali kapsamında Endonezya yapımı Tigar filmini izlemeye davet ediyorum. İyi seyirler. Ve kıymetli misafirler, bir ricamız var. Telefonları sessiz alabilirsek seviniriz. Now I invite you all to the watching the Indonesian film Tigar, presenting with the scope of the 13th Universal Children's Film Festival. Enjoy the film. Please turn up your phone. Tegar. Sejak kecil, Tegar tinggal di rumah kakek. Tegar sayang banget sama kakek. Kakekku bernama Felix Jaban Kayana. Artinya pria berhati lembut yang dermawan. Kamu boleh panggil saya Felix atau Jaban. Tapi jangan sampai salah sebut nama tengah saya dengan Jampan. Kakek seorang pengusaha sukses. Kakek selalu kelihatan hebat di depan teman-temannya. Tapi buat Tegar, kakek orang yang lucu. Kakek nggak pernah malu dengan kondisi Tegar. Ini cucu saya, Satria Tegar Kayana. Satu-satunya cucu saya. Dia nanti yang akan melanjutkan apa yang sudah saya bangun selama ini. Hah? Kakek selalu mengajari Tegar banyak hal. Menggambar, membuat origami, berenang, Kamu pasti bisa. bahkan bermain sepeda. Terus. Ayo. Apa? Ini rumah kamu? Aku boleh pegang nggak?
Nama aku Imam. Kalau kamu namanya siapa? Tegar. Kamu pasti bahagia. Punya rumah besar. Ada kolam renangnya lagi. Woi, Mam. Kau sedang-sedang sama anak itu. Udah, gak usah didengerin. Udah kebar dong. Nanti kita ketemu lagi ya. Ini buat kamu aja deh. Maaf ya. Maafin teman-teman aku. Kalau mau ganggu-ganggu Tegar, tidak usah main ke sini. Hei. Kenapa? Emang gak ada yang mau berteman sama Tegar ya, Kek? Kado buat anak 10 tahun bagusnya apa ya? Emang kakak mau ngasih apa aja yang Tegar minta? Iya, apapun yang kamu minta kakek akan kasih. Sekolah! Tegar mau sekolah, Kek? Oke. Sekolah ya. Tunggu di sini. Masuk dalam. Sekolah. Hari ini Tegar ulang tahun. Saya janji memberikan hadiah apapun yang dia minta. Ya kasih aja kali, Pak. Namanya juga cucu kesayangan kan. Masa kakeknya nggak mau ngasih? Itu dia. Untuk hadiah yang satu ini saya ingin minta persetujuan. Kamu kan ibunya, saya cuma kakeknya. Emangnya Tegar itu mau dikasih kado apa sih? Kok sampai minta persetujuan Wida segala? Tumben. Sekolah. Tegar mau sekolah. Dia juga sudah waktunya sekolah. Umurnya 10 tahun. Sistem pendidikan di sini kan nggak ada yang bener, Pak. Ini kan nggak usah deh. Tidak. Sekolah itu bukan cuma soal sistem pendidikan. Yang jelas Tegar perlu teman. Nggak mungkin kamu mengurung dia terus di rumah ini. Seluruh pembantu di sini kamu larang ketemu dia kecuali isi. Wida tuh cuma nggak siap, Pak. Kalau ada orang yang lihat Tegar terus diolok-olok Tegarnya. Bapaknya aja ninggalin dia loh, Pak. Apalagi orang lain. Tegar tidak salah apa-apa. Jadi jangan kamu bebankan dengan luka yang kamu simpan bertahun-tahun. Dia berhak punya cita-cita, berhak punya impian, berhak untuk belajar mandiri. Sekolahkan dia. Berikan haknya sebagai manusia. Dia juga perlu beradaptasi dengan berbagai hal. Dan sekarang waktunya sebelum dia meningkat dewasa. Gimana Tegar bisa belajar, Pak? Kalau salah satu anggota tubuhnya aja ada yang nggak berfungsi kok. Tapi anggota tubuhnya yang ada mungkin lebih berfungsi daripada anggota tubuh orang lain. Tidak, kamu benar-benar nggak mengenal anakmu sendiri. Kasih hadiah di ulang tahun yang ke-10, merasakan dunia luar dan berhenti memikirkan ketakutan yang mungkin tidak akan pernah terjadi. Tegar, selamat ulang tahun.
tidak pernah menyerah dan dermawan. Cucu Felix zaman kaya. Jabannya bukan jamban. Terima kasih ya, Kek. Kek, bangun, Kek. Kek, bangun, Kek. Sudah pagi. Kita jadi berangkat sekolah nggak, Kek? Kek, Kek, bangun, Kek. Kek, bangun, Kek. Kek. Kek, bangun, Kek. Kek. Kek, bangun. Oke. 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 Hari itu gak ada sekolah, gak ada teman baru, dan kakek gak pernah bangun lagi dari tidurnya. Hari ini perjalanan Tegar baru aja dimulai tanpa kakek. Saya akan pergi selama seminggu ya, kamu jaga rumah baik-baik. Ibu. Oh ya, mulai sekarang semua kebutuhan Tegar adalah tanggung jawab kamu, ya. Makan, tidur, main, belajar, itu semua kamu temanin. Kasih semua kebutuhan Tegar yang dibutuhin, kecuali satu. Jangan sampai dia keluar rumah dan jangan sampai ada yang lihat dia. Oke? Tukang kebun, tukang listrik, tukang beres-beres rumah, itu semua kalau udah selesai langsung suruh pulang. Ya, Ibu. Jangan sampai mereka lihat Tegar. Nih. Ini adalah kebutuhan Tegar selama seminggu. Kamu beresin semuanya, kamu beresin kamar yang benar. Iya, Ibu. Ibu, tapi saya mau minta izin, Ibu. Saya mau izin, mau pulang juga. Hah? Apa? Pulang? Kamu jangan ngada-ngada deh. Ini saya nggak mungkin ninggalin kerjaan. Terus saya akan menjaga Tegar kalau kamu pulang. Udah, kamu jaga rumah. Saya nggak lama. Ibu. Halo, Pak Franky. Ini saya udah mau berangkat sekarang. Kok gila kan? Saya pikir kau ini masih kurang tanggung jawab untuk mama. Setidaknya, kau ketemu mama dulu kan. Yang lahirkan kau itu mama, bukan uang. Iya, Kakak, saya tahu. Tapi bagaimana saya mau pulang? Saya tidak ada uang. Saya majikan saya dia bilang nanti dia kasih gaji satu setelah dia pulang. Saya tidak bisa pulang, saya tidak ada uang sama sekali.
Lihat deh, dia bisa buka celana sendiri sekarang. Daisy, Mama, udah kemana sih? Ini akan jadi temanmu yang bisa membantumu di ruangan ini. Gunakan alat ini untuk menyalakan lampu dan TV. Dia bisa ngomong seperti manusia. Kakek kasih nama Tante Bot. Halo Tegar, nama saya Tante Bot. Ada yang bisa saya bantu? Tante Bot, baju Tegar kotor, ke baju pakai kaki. TV menyala, saluran olahraga. Halo Yogis, kita ketemu lagi di latihan yoga bersama Chelsea. Di video kali ini kita akan mencoba pose one leg behind hand, atau dalam bahasa Sansekerta Tante Bot, suka disebut Tegar mau buka baju, bukan mau olahraga. Pose yoga Sukhasana. atau sering juga disebut sebagai Sukhasana. Dari posisi duduk bersila yang nyaman, kita angkat satu kaki ke arah atas, kita peluk di depan dada. Good. Dari sini kita angkat lebih tinggi. Kita angkat lebih tinggi. Kita bawa telapak kaki kita ke area telinga. Kita bernapas lagi dulu di sini sejenak. Inhale and exhale. Kalau masih dimungkinkan, angkat lebih tinggi. Kita bawa lebih jauh. Kita putar lebih jauh. Buat angkat naik. Kemudian kita letakkan belakang. Ya. Kemudian kita tahan satu napas di sini. Inhale. Oke. Baru perlahan kembali lepaskan. Kembali kita letakkan telapak tangan di depan dada dan makasih juga ya. kita tutup latihan kita dengan 2 tarikan nafas panjang dan dalam. Tarik nafas. Satu nafas lagi. Sekian latihan kita. Terima kasih sudah berlatih bersama hari ini. May you all Daisy,
Tesi buat sarapan nih. Enggak mau makan. Tesi jahat. Mama juga jahat. Tegar, Tesi minta maaf. Makan dulu ayo. Seharian Tesi mana? Jadi begini Tegar, tadi tuh Tegar makan dulu baru Tesi jelaskan. Tegar, makan sedikit saja. Jadi Tesi tadi ke pasar, terus ban ojeknya pecah, jadi lama di jalan. Teteh bohong. Tegar, ya sudah, Tesi bohong. Tegar mau dengar cerita sebenarnya tidak? Jadi Tesi tadi kan ke pasar, terus Tesi ketemu mamang ojek ganteng sekali. Terus mamang ojek bilang begini, Neng, mari kita pergi lihat bulan sama bintang. Akhirnya Tesi hilang arah. Terus Tesi lama sekali jalan sama mamang ojek. Tidak ada bulan dan bintang siang. Iyalah, habis Tegar bilang Tesi bohong. Jadi sekalian Tesi bohong saja. Andai aja Tesi itu mama. Tesi kuat. Dan begitu makan dulu ayo sini. Tegar. Tegar. Tesi bukan teman biasa. Dia teman dekat Tegar setelah kakek nggak ada. Suara Tesi bagus loh. Sayangnya Tesi cuma bisa nyanyi di kamar mandi. Padahal dia bisa jadi artis. Ini sudah kering ini atau masih basah? Lampu dimatikan. Lampu dinyalakan. Tidur sama kakek. Mama pergi lagi ya? Iya. Mama kan kerja toh. Jadi mama pergi. Tapi kan di sini ada Tesi. Mendingan Tesi nyanyi aja buat Tegar. Bagaimana mau menyanyi kan tidak ada mic. Ini nih jadi mic ini. Iya. Tegar mau bikin barang ini. Tesi nyanyi bulan nih. Bulan. Iya. Oh ya kita sambil lihat bulan. Iya. Bulan katakan padanya, tak terlihat sedikit pun kekurangan. Bulan sampaikan padanya, terlihat sempurna di mataku, walaupun tangan tak bisa memeluk diriku, walaupun kaki tak dapat
I invite Excellence Ahmed Rizal Purnama, Ambassador of the Republic of Indonesia, to receive his plaque. Büyükelçimizin plaketini takdim etmek üzere Sayın Yalova Vali Yardımcısı Osman Sarı'yı. Evet, alkışlar kahramanımıza hayatın zorluğunu aşmak için mücadele eden bir kardeşimiz. Ben biliyorum ki bu salonda herkes bu mücadelenin çeşitlisine örnek oldu. Ama buraya davet ediyorum. Ay ya Murat.